Sum bel tam cih taka tam in, ahi hang bang hanga ei a dinga tam lo, bang hanga ei a dinga om mel lo, bang hanga ei a pen, ei a dinga sum pen vana gah bang mawk hiam i cih tak ciangin, i nu le i pate in ah hauh nading lampi hong gen leh i muang ding hiam? Pawlkhatte in ah muang pha lo thei ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i nu i pate zong na na gen thei ahih manin ah muanhuai pah masa pen lo kha ding hi. In ah innkuan i cih pen thupi cih takin ah a thupi hi in ah, bang thu bang thu ah a thupi pen pen nambat khatna ahi hi. Tua mah bangin ah i neu tung panin i nu le i pate i makaihna nuai-ah kikhangkhia in ah, amau i sepsa bawlsa ne i hih manin, tua tungtawnin ah amau i kam pan a hong gingkhia thu le late zong a man gai kei zongin ah a man pen dingin ah kituat in ah, i nu le pate pen Pasian i leitung pan a ci zong om in ah, tua mah bangin ah nu le pate pen a zahtak mahmah le amau i gen bangbang pen a man zaza bangin ah i tuat ngei zel khat ahi hi. A hiangin ah thu i theih toh tak ciangin, i kum teng tam toh tak ciangin, i nu le i pate i thugen khempeuh pen zaza man kim lo hi cih thei to zel hi hang. Tua dan ciat hi mihing khempeuh. Tua mah bangin ah i nu le i pa i hong gensa thu khat peuhpeuh pen a man pen i sak khakna hangin ah, hih i hauh theih lohna lampi zong pawlkhat na na om kha ahih manin ah, nu le pate thupi kei cihna lam hi lo in ah, amau i lam hong hilhna lampi pen amau i theih nai loh lampi mah hong hilh suak ahih manin tua pen a theih lohna uh om hi. Tuate zong kikumsuk ding hi hang. Tua ciangin ah innkuan genthei pan innkuan hau mahmah dinmun a dingto zo om hi. Tuate zong pen a nu a pate uh in ah a hilh man a a hau na hi masa lo in ah, amau sum le pai zong in ah sang va kah in ah, pilna siamna a neih uh takteh sum zon dan ding sipuayi ci ni maw, a tua lampang hong tel tak uh ciangin ah hong hau na hi in ah, tua ciangin ah i nu le i pate in ah bang thu hong genpih thei zel hiam cih leh, sum vang taktak ei tu lai bel cih ahi zongin, tu lai bel sum tawm taktak ei, sum haksa lua cihte ahi zongin, tua ciangin ah sum om kei taktak ei, tu sung bel sum om vet lo lamdang lua cih dan ahi zongin ah, sum tawm lua cih dan mah ta, i nu le i pate kam panin ah kizang un mahmah kha ding hi. In ah sum om lo, sum haksa cih dan pen kitamzak in ah, ahi hangin ah mipil misiamte in ah sum pen tam cih taka tam hi ci ve. Kumpite in ah sum bawlkhiat cih takin ah bawl ngekngek, bawl ngekngek in ah sum pen tam cih taka tam in ah, a million, a billion a sim ah a om zihziah hi ve sum pen. Sum bel tam cih taka tam in, ahi hang bang hanga ei a dinga tam lo, bang hanga ei a dinga om mel lo, bang hanga ei a pen, ei a dinga sum pen vana gah bang mawk hiam i cih tak ciangin, tua sumte in zuatna deuh nei in ah, tua sumte pen lak dan deuh om in ah, sum zon zia, sum muh zia, mate, a na om na hi mawk hi. Tua mah bangin ah sum pen a ututna mawk len gawp hi lo a, tua sumte a na huai siam, tua sumte koi cih le ngah ding ka hiam cih a na gel siamte in ah sum a lomlom in ah a ngah ziahziah uh na hi zaw hi cih pen maw, tua pen i theih thak ding, i phawk thak ding in ah deih ing. Tua ciangin ah sum haute pen i lungsim sungah i nisim nasepna tawh hauh taktak om thei kei, ta in that nga that sawm sawm a lamte pen a nek sim nau hi. Ahi kei leh van kham sem hi limlim vak cih dan. Ahi kei leh mi ngah ding tangteng a man phan sim a man zang hinteh cei zong. Tua dan in ah mihau miliante pen muh dan ei mizawngte in ah kinei pian mawk ahi ve. A bangmah la sem lo in ah hih dan bel mi a hau aite van kham sem hinteh cih dan. Tua pen mi kim i kammal ah om nuam mahmah hi. Mawtaw a nei dingah i ummawh loh khat mawtaw hong lei takteh, eheu hi peuhmah bel cih dan pian khat maw, om thei ei ve. Tua hi tak cianga tua pen a na man hethet lo a na hihna tuni in ah gen ding hi hang. In ah khatna lutsuk ni in ah nu le pate in ah Sum pen tawm lua, haksa lua, sum zon haksa lua ci-in ah a gen uh pen a man mah hi. A man mah hi-in ah sum pen a mawkna in ah hong pai het lo mah hi ve maw. In ah a zon dan, ei a tamzaw in sum zon dan pen sum neite kiangah na va sem dingin, tua khua ul khong va kai kei ding, tuate sum ngah ding i hih ciangin, tua dan bek a ngaihsun i hih ciangin sum pen a zon haksa lua mah hi ve. Gim zong gimhuai mah hi ve. Lampi khong to in, hawk lam khong to in, khut khong pol zihziah in ah, tua dan a mate sum zong i hih ciang sum pen it tak lua. Tua banah ngah nading pen haksa lua hi pah mah hi ve maw. Ahi hang a khuakzangte in ah, en ni khat a 20,000 ta khuak gimnam zen a na i sep a i ngah pen, min bel khuak gimnam vet lo tu hithiat a, a tengteng a ngah ziahziah hi leuleu ve. Tua ahih manin ah i sum zon dan kibang lo ahih ciangin haksa taka ngah le haksa khol lo a ngah kiom hi cih bel um ciatin zong um ingin zong sang thei ciat ding hi hang. Tua ciangin sum pen leitungah a tawm hi peuhmah lo. Kawlgam sum bekbek, India sum bekbek cih bek hi leng zong honpi khat a om e. Ne, zon dan i siam le tam cih taka tam hi lel hi sum bel maw. Tua ahih manin ah sum pen leitungah tawm lua, haksa lua cih bang hi lo a, zon dan i theih nai loh man ahi hi. Tua ciangin ah sum ngahna ding i theih loh man zong hi pah hi. Sum koi cih leng ngah ding. Sum pen in ah koi dan in ah hi leng hong zuan ding. Mate, gentehna in ah, siam khat peuhpeuh nei lecin, phone bawl thei bek ahi zongin ah phone bawl tawh genteh pak leng phone bawl thei lecin, tua na phone bawlna ah mi tampi tak hong pai ding a, phone hong puak ziahziah ding, sum tawh hong tawikhawm ding hi. Tua hi leh sum tua phone bawl in a va thalawh, a va zong hiam? Zong lo in ah min ama khia va puak zaw hi. Idea. Tua hi mah bangin ah leitungah phone bawl i genteh bek hi in ah, phone bek hi lo, na khempeuh sum bawlna, sum zonna kingah gai hi. Pilna siamna khat nei lecin sum in nang hong zuan ziahziah ding hi lel ai ve. Ahi hang a pilna siamna i neih loh takteh sum pen mi kiangah bawngtu tawh tupek tawh i thalawh a kul hi mawk hi. Tua pen a man mah hi. Tua hi tak ciangin ah sum pen a tawm hi peuhmah lo a, sum pen tam lua in ah zon dan le hup dan, lak dan ding ngaihsut theihna khat pen a kisam hi photphot ahi ve maw. Tua ciangin ah sum zonna pen, sum hong lut nading pen nam tampi tak om a, tua i theih kei leh lah a haksapi mah hi mah hi. Tua pen i khuamuh loh man ci leng lah hoih khin kei in ah, i telkim nai loh man le i theih loh man na hi zaw hi, ci-in ah na na gen uh hi. Mi pawlkhatte dan in ah sum tawm lua a cici in ah a paupau dingin ah ut na hiam? Ahih kei leh sum pen a tam lua hi, lak dan ding pen thei lo mahmah ing, but khui bek in ahi zong, mata, ahih kei leh tua dan sem leng zong, tui khong zuak ziau leng zong ahi thei lua hi. Mate, tua dan a sipuai tamate in ah, a hau nuamte in ah, tua dan in ah lungsim ngaihsutnate vaksak in ah na sem uh hi. Nihna ah, mihaute pen vankham sem dingin ah tuatna ahih kei leh ngaihsutna om thei mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih bang pen ngaihsutna man hi peuhmah lo ahi ve. A kawm a bel ahih leh vankham sem a hau zong na na om mai thei mah ding ahi ve maw. Vankham sem a hau zong pen na na om thei mai kha ding hi. Ahi zongin mihau khempeuh pen vankham sem a hau cih bang hi tuan peuhmah lo leuleu hi maw. Tua ahih manin ah, khut kim khe kim mah a, ci ni a maw, i gentehna in ah gamtatna hoih, thuman thutak lian mah tawh, sum le pai zong ngiat ah a hau pen mi tam lua mahmah veve hi. Pawlkhatte in ah vankham sem kei leng kihau thei lo dan ding a tuat in ah, ne sim kei leh hau thei lo dan ding a tuat in ah, hih pen thuman hi peuhmah lo hi. Thuman thutak tawh na a sem tentente zong, sumbawlna khat peuhpeuh hong pauh ciangin ah hong hau lel hi. Tua ahih mah bangin ah, neksimna le vankham sepna bek tawh hauh ding cih bang hi peuhmah lo a, thumanna le sepzia theihna tawh zong a hau mi tampi tak, mi tampi tak om hi cih zong gen nuam hang. Tua ciangin ah pawlkhatte in ah a haute khawng pen a lawmte khawng na hi in ah, ahih kei leh a khuapihte khawng hi in ah, mihaupi hong hih ciangin bang ci se hiam cih leh, bangmah pilna zong nei kei e, a kam phat man maimai hi, kam a neih man maimai hi. Hi kei leh a khuak zong bangmah pi hi lopi, ei dan mah bang lel e, bangmah gelsiamna nei hi kei ci uh ahi ve. Ahi zongin ah tua a genpa in a theih loh man hi zaw hi. Mihau khat i cih pen mihai om lo ding hi. Gentehna in tuni a hau in ah kum khat sung khawng hau tengtung ahih leh bel, simang khangkhuai ci ni in ah paizia ding a gel thei pha lo khat zong hi mai ding hi. Ahi zongin tai-in khawng lam in ah a neih le lam khawng kibehlap semsem cih dan lai hong hih nak leh pen mihai hi lo. A sumte sawl nading mun thei, zat nading mun thei, sum le pai gelzia, vaihawmzia hoih mahmah cihna hi pah hi. Tua hi mah bangin ah, kam thu tawh a kihau gawp ziau a, chepauh dan a a kipauh gawp ziau nam hi peuhmah lo hi, hauhna cih pen. Gelna le muhkholhna tawh tu lai-ah gentehna in phalbi laitakin zikhe zuak leng i khawng diam? Tuk laitakin zikhe zuak leng i khawng diam? Tua dana ngaihsutna a na nei dimdiamte in sum muhna nei ei ve. Gentehna khat gen kik le hang. Datsi min zuak ahih ciangin ah mi zong hau ahih takte ci inla, datsi tan inla, lo bukah gamlakah datsi zuak lecin a kikhawng diam? A mun khawng zong kisai e maw? Datsi zuak khempeuh hau cih bang hi loin a mun in na tampi tak sai. Sammette khawng zongin a nek tawm uh ngah lel ahih takte ci-in khuata khat a sam va met lecin lem tuan lo ding hi. Khuapi mah hong kul zel hi. Tua dan mah in ah a mun in ah thu tampi tak sai a, i sep dingin zong thu tampi tak sai hi. Min sem ta cia mawk sep ding hi lo a, nang na omna mun le nang i kim nai-ah na nasep sawm sem lecin a hoih diam cih pen ngaihsutsa, tua bel kul mahmah hi cih zong gen nuam hang. Tua hi mah bangin ah mihau khempeuh pen bangci vankham sep mana a hau hi peuhmah lo hi. A kawmah tuate pen khat le nih bel na om kha mah ding a, ahi zongin ah gelna kiciantak tawh a semte mihau hi a, tua pen kam a neih mana hau pak hi peuhmah lo hi, cih tua nihna ah khup nuam hang. A thumna le tawpna dingin ah, tua ahih leh sepgimna le laitan sanna pen hauhna hi hiam, ci-in a kidong giap bang hi ek mawk leng, sem lote in bel neih hauh cihte pawl bel lamet bel haksa mah hi. Ahi zongin sep lampang masak pak lehang, sepna khempeuh zong hauhna hi peuhmah lo hi. Tuma in ah i pi i pute nasep thanuam in ah om khong man lo in ah, sunin zanin ci phial ni na sem in ah, lo giak zazen in na sem hi. Na pen sep cih takin semin thanuam mahmah in ah zong gim mahmah uh hi. Ahi hangin ah na hau in ah tai-in khong na lam kei in mawtaw khong vanleng khong lei kei cih pen tam tuan lo ahi ve. Sep ziahziah den kei pongmawk pen hauhna hi lo a, i sep ding le i sep zia ding theihna pen i zawnna panin ah hauhna lampi hong tun khat hi zaw hi cih ken hong gen nuam ing. Tua hi mah bangin ah, semsem pongmawk in nei thei lo cih pen a khi khat laih kul cihna hi. Lo kuan den zingsang khuavak tung, ak masa khuan ma tho lo tung, khuazin ah inn tung kik. Tua dan a na semsem, kha khat hong cing bangmah hi lo, kum khat hong cing bangmah hi lo. Mite in a inn kiangah tai-inte lamto. Tua dan in ah mite in hauh nelnel, amah lah na sep cih tak a sem. A vengte lah tu hih diat phone khoih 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 in an lim penpente khong ne zo zaw lai. Tua hi leh sepna pen hauhna hi lo hiam? Sem kei leng lah hauhna kingah lo ci si cihte pawl pen thakhat thu a gen bau ziau dia pen a lem lo om a, sem kei leng lah hauh theihna lampi pen tawm. Tua ciangin ah sem mahmah, sep cih takin sem leng lah hauh ngeingei nading cih ban om tuan lo. Sem dingin sep zia thei ding, i sep ding tel ding. Tua khat hi ei maw ka gen nop. Tua hi in ah, tua hi leh sepna tawh kisai tua a dawng hi pah lehang, laitan sanna tawh kisai. Laitan sanna tawh kisai in ah hauhna hi peuhmah lo. Tu laitaka leitunga mi minthang, mihau a minthang i cihte, sang a kahna pan vua khatna la calcalte, khatna la ciatciatte, mihau pen dinmun ah ding tuan peuhmah lo. Tu laitaka hau pente pen tua dante hi lo. A tawpna khawng a ong zo lo khawng, tan 10 ong zo lo khawng zong tampi tak om. Sang a tawp dong kahto lo a, gentehna in PhD khawng zong ngah tuan se lo a, mihau mahmah na na om lel ai ve. Hih kong gen ciangin ah sang kah kul nawn kei cihna lampang hi lo in ah, sang pen na kah ding cin ah, kah lai na hih leh sang pen hoih taka na kah ding, na maban na zom ding hi ci ei maw. In ah, bang hanga hih sang tan sangpi tak kah lo a mihau minthang mi om thei hiam cih leh, amau in ah siate hilh bangbang amen, amen a ci hi lo in ah, amau hi khuaksal ngiat in ah thu deihtak a ngaihsun uh ai ve. Thu deihtak a ngaihsun in ah, tan 10 khawng, 11, 12 khawng a cin uh ciah amau PhD khawng kahto zo, sawm nawn lo lel. Gentehna in na thak khat amau bawl sawm e. Bawl penpen koi cih leng bawl thei ding ka hiam? Tua lungsim a pia in ah, tua a bawl thei uh ciangah amau tua sem uh ahih ciangah sang kah man nawn lo. Tua pana a ban kizom toto, kizom toto in company lianpi nei to. Tua dana hih a lungsim a tuam pai deuh om ai ve. Pawlkhat cianga pen amah sang kah, kah, kah pong mawk in, a sawtna ciat a sang kah a pilna neih leh amah in a sep, bangci dia tua sang a khawl baih, tan 10 ong lote i khutnuai khawng nasep khawng va siau kik ta dih ei ve. Ama i pilna bel thupi napi in, a hiang tuni-a i gen nop pen laitan sanna pen hauhna maw, ahih kei leh na sep cetcetna pen hauhna maw cih mi khuan dana kibawl i cianga maw, laitan sana degree ngah keina hanga hauhna hi peuhmah lo hi. Tua dan mi om leh, zat dan a siam leh hauhna bel hi mah in cin, hau thei vet lo cihna hi lo a, ahi zongin degree ngah lote zong hau thei vet lo cihna hi tuan lo hi. Tua hi cianga ka gen zia i tel nam maw, mihau i cihte pen degree sangpi tak a neite zong a om hangin, a nei lo mihau tampi tak na om hi, cih a gen nuam hi ngei maw. Tua hi ciah hauh theihna i cih pen degree sangpi na ngah lo hanga kei bia hau thei lo ding hing cih bangin ah kingaihsun peuhmah kei in cih zong tuni-in ah a thakin ah thathak khat hong guan nuam ing. Tua ciangin ah sang kah laite i hi a, a kah nawn lote i hi zongin ah degree khawng a kisam hiau lo, pilna kisam lo cih bel om thei kei in ah, a hianga a kul lo degree khawng om thei ei ve. I gentehna in ah, nang pen na uk mahmah pen ummaihna lampang, bawlung suih lampang ummaihna, ahih kei boxing khawng maw, tua lampang pen uk cih taka uk mi khat na hi a, zong siam, zong hat. Tua ahih manin ah bawlung suih dia, na nuntak sung bang cimkhial ni na tha lai kipia dinga World Cup khawng bawlung suih zo ding, a tuamtuam ah pato zo ding cih bang na ngaihsut leh PhD buaih degree pen lak phot sese kul peuhmah lo. PhD buaih khawng degree khawng lak khit ciah bawlung suih pat ding hi lo a, na thanel lai-in na khangno lai-a kisin pah tingteng a tua hun piak pah ding ai ve. Kum tam khit ciang, kum 30, 40 khit cianga bawlung khawng sin tawm pan leng pen i tha mahmah in cin nawn lo ding ai ve maw. Tua ciah ka gen nopna, pilna thupi kei, degree thupi kei a ci ka hi kei a, na nasep ding khat peuhpeuh tel lecin, tua pai pah lecin hoih ei ve. Pawlkhatte pen a uk uh ahih cianga amau kizawhna hi. Guitar khawng va sin in ah, keyboard khawng va sin in ah, drum khawng va sin in ah, Lai Siangtho sang khawng ah va kah. Hih Lai Siangtho sang bel ah piahtana om kei maw. A hiangin ah leitung thu vai-ah a gen ih ciangin ah hun tampi tak va bei uh in ah, a siamsinna uh ah guitar ahi zong, drum ahi zong, a tuamtuam ah sum zong tampi tak bei. Tua pana man in ah hong ciah in ah pawlpi ah zong kizang tuan lo, khasum sanna zong kizang tuan lo. A sum le a hun tampi tak a bei kal a mi na khangto, mi na tampi tak na nei man uh. Tua hi ciah tua bang zong kul lo phial mai e maw. Pawlkhatte pen sang kah kah, sang kah kah in, lawmten ciamnuih cih taka gen in ah, Lai Siangtho sang kah kah in ah buaih a ngah khit ciangin ah sakol nungzui in pai hi ci-in ah a takpi a om dan ai ve. Tua zong pen Lai Siangtho sang kah bel khialsa keng in, sang dang bang hileh, college bang va kah to kei dingin ah, buaih bang va ngah to kei dingin, a hiang sakol nungzui in, zi le ta nei in sakol nungzui in nitum kei mawk le bel, Tua pilna le a theihna bel sumzonna zang vet lo cihna ve maw. Phitalu, no tuni tak bang meh ding nei vua cia, phitalu cetta cih dan inah, a hi thei bangbangin aksa khong meh mai nung e, tuni bel meh om pha kei cih tawh kibang i hih ding pen a kisam ai ve maw. Inah, sep ding om lo cia cia sakol nungzui in college sang man khat pen lem lo ve. Min bel a zui le zui dingin amau pen college zong a na kah lo khat, a kah zo lo, sum le pai haksatna hanga kah lote i ciang vua pawlkhat pen. Tuate in bel sep theih sem mawh sem bem. Ahi hanga college sang man khat, Lai Siangtho buaih ngah khat, degree nei khat, MTh maw, PhD man khat inah sakol nungzui kei thapai leh ama i level tawh kitan lo, kituak lo ai ve mate. Tua i cianga i sep ding theih ding bel nakpi takin thupi hi. Tua i leh i gen hial bawl lamah lutsuk le hang, sepna hangin hauhna piang maw, piang lo hi. Ai kei le sem lo leng hau, kihau ding maw, sem vet kei leng tua zong piang lo hi. Sem dingin a yang i sep ding tel ding, sep zia ding thei ding, tua gen hang. Tua ciangin ah laitan sanna hanga hauhna maw, hi lo hi. A yang laitan sangkah vet lote hau maw, hi tuan lo hi. Sangkah ding, pilna nei ding, hauhna zong kingah thei a, sang i, a hoih bektan i kah khit ciangin zong hauhna kingah thei hi. Sangpi a dawnpi i tun loh hangin hauhna pen kingah thei lua, company khawng zong nei thei, mi 2000, 3000, 10,000 a sim nasem kila thei lua hi, cih pen tuni inah hauhna tawh kisai. Tua i leh i gawngsina bang hiam cih leh, gentheihna i kiluahsuk dan ci hi inah, ei Zomite pen gentheihna i kiluahsuk dan, i nu le pa mahmah paninah sum zong ding hi lehang, nu le pate inah tua khawng kul kei, hun bei, lo kuan ding, tu tawi inla pai ka nungzui mate. Tua dan hong cih tak cianga hih i gentheihna pen kiluahsuksuk, kiluahsuksuk hi hang. Tua ciangin ah, a hausate i baya tamai ci dia maw, amau i nuntak zia pana thu kan lo a, a hau khinte i thugente a deihsakna tawh video a bawlte uh, tuate kulsa khol lo a, hih a hau nai lo, nisima nektawm a zong thiamthiamte in i hauh nop le tua ci ding ci-a a gente khawng i zuih zawk man, i man zawk maninah hih a gentheihna paninah suakta thei lo inah gentheihna pen a kiluah suksuk i hihna pen tua hang hi. Tua cianginah deihtak sem leng hau ding cih ngaihsutna le pil mahmah inah degree sangpi nei leng hau ding cih ngaihsutna i neih liau luau maninah tua hanginah hauhna na om pah tuan lo ahih manin tua hangin zong gentheihna paninah i kiluah suksuk dan maw taw, gentheihna pen i kiluah suksuk dan pen nam thum a gen hi a ngei maw. I nu le pa inah sum zong mi, pai zong mi hi lo, a hau mi hi lo ahih maninah amau thang pia lo, amau i thu mang i cia zui i cianga tua hanga ei zong khangto thei lo. Tua cianginah nihna ah mihau khat peuhpeuh pen a vankham sepna hang hi cih dana i tuat i hih maninah hauh zong ut lo lo, zong sawm lo lo mai maw taw, mukhial pian pongmawk cih khawng zong tua panin zong i lungsim pen tua lamah i taisak le mihau i hih ding bang dahhuai zezen ding maw. In tua cianginah deihtak sem leng hau ding, pilna siamna deihtak nei leng sang mahmah leng hau ding cih ngaihsutna i neih ziauna zong pen man het lo ahih maninah tua pen gentheihna i kiluah suksukna thu thumte hi. Tua dan tawh kipelh lecin na hauh nop a i nopsak zawk nop le gentehna inah sumbawl mihau na ut leh sumbawl mihaute i nungzui inla, ahih kei leh ama i kammalte le ama i thugente zui lecin, letama na ut leh letama siamte i kammal le ama i nungzui lecin cih daninah a banbaninah nang i uk lai mate hong om ding hi. Le tuni inah i gen video zong kicing pian ahih maninah gentheihna i kiluah suk dan nam thumte i gen a, tuate tawh kipelh inah om le hang hih gentheihna mun paninah khangto i ding hanga nuamsa ding hi hang cih tuni inah a thakinah a kigen phapha hi a ngei leh. Mei a tawp dong nong etsak mahin lungdam ei maw.